Angkaq dendeq sampe tiang pelinggih dengan saq paling beh tunah, dengan saq paling sayang, mulai maq ie jari musuh. Angkaq ie manik Rasulullah, dengan saq paling solah, dengan saq paling tetunah siq Deside Allah adalah dengan saq bedoe senine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad bin Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma aghnina bil ilmi, wa zayyinna bil hilmi, wa akrimna bit taqwa, wa jammilna bil afiyah. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Niniq mamiq, inaq sai, saq mudah-mudahan tiang pelinggih selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun dengeloran laguq. Baruq ndaq bekelor niki selapuq. Laguq sebeng-sebeng dengan puase doang. Soal lain ruen penyerep dengan saq solah kance dengan saq lapah. Nah, pelinggih niki penyerep-penyerep dengan lapah, maraq dengan mele ngaken doang. Ndaraq ben ruen de kemos kediq-kediq leq oneq lapah araq. Angkaq untung atasan dateng parkir motor, baruq ndeq meno jaq bedah ban motor. Nggih. Alhamdulillah, tiang pelinggih masih tican sehat afiat siq Deside Allah Subhanahu. Bersyukur dait ndeq masih sehat? Syukur dait ndeq? Berembe entan dalam bersyukur? Ya, berembe entan tiang pelinggih melamun syukur? Ya, tekena alhamdulillah. Dengan saq syukur kena alhamdulillah niki adalah bentuk atau wujud atau entan tiang pelinggih bersyukur saq paling bawah. Entan tiang pelinggih bersyukur saq paling bawah, saq paling rendah, saq paling ringan adalah dengan tiang pelinggih mengucap alhamdulillah. Namun berembe entan tiang pelinggih mangkin adeq saq syukur tiang pelinggih niki paling solah. Tiang pelinggih lamun taq tican nikmat siq Deside Allah, tentu eq tepilih nikmat saq paling solah. Nunasan tetu napa tetu? Lamun tetican kepeng mangkin milin de saq warne. Ndeq tambah saq tebeng pilihan warne jawab be bejulu. Milin de saq biru apa beaq? Araq biru, laguq golok jauq. Milin de saq kuning atau milin de saq beaq? Ya. Milin de saq kuning atau saq beaq lamun kepeng? Tentu milin saq paling solah. Milin de selembar atau 27 lembar? Milin de kepeng beaq selembar atau 27 lembar? Mbe milih de? Lueqan dengan milih sekeq. Kadang sekali entan beketuan, beleq-beleq seden de bejawab, baruq tebeng siq Pak Gubernur leman. Milin de kepeng beaq selembar atau 27 lembar? 27 lembar saq beaq. Kadang sekali. Kadang sekali adeq de saq rembaq, adeq de saq pade mauq. Melen de kepeng beaq saq 100.000, selembar atau 27 lembar? 27 lembar. Lamun dang beketuan, mangkin kan saq lainan dang uni beketuan, wiq bian sembahyang magrib mbe toq de sembahyang? Bale basene. Lamun dengan sembahyang magrib leq bale, sembahyang mesaq, selembar mauq. Tetu nape ndeq? Sedangkan dengan saq sembahyang leq masjid, leq santren, atau mbe jaq taoq berjamaah, ie dengan saq tetu-tetu mele 27 lem. Kembeq sengan saq ie manik Rasulullah, sai-sai sembahyang mesaq niki sekeq mauq. Dengan saq sembahyang berjamaah mauq 27 lem. Mbe mele? 27 mele laguq pegawean saq selembar, kire-kire yaq temauq ape ndeq? Mawinan nike ya potang saq matur. Care tiang pelinggih bersyukur saq paling solah ndeq kene alhamdulillah. Laguq care tiang pelinggih bersyukur saq paling solah adalah adeq saq tiang pelinggih gawe jauq kenikmatan saq tican tiang pelinggih side-side Allah, isiq tiang pelinggih gawe ketaatan. Isiq tiang pelinggih boyaq reden Deside Allah Subhanahu. Yakin dapet ndeq? Ndeqman saq mulai beketuan. Yakin dapet ndeq, percaye dapet ndeq bahwasanya sehat niki merupakan nikmat saq paling beleq? Mangkin misalkan araq dengan junjuk, araq dengan tanjaq, inaq yaq kebeng deside kepeng 1 jute bilang jelo, mele dapet ndeq? Mele dapet ndeq? 1 jute yaq de tebeng bilang jelo, laguq ime de ndeq tao meleku. Teromboq side. Dendeq 1 jute. De tebeng 5 jute bilang jelo, laguq penenteng de ndeq tao nengkejep. Penenteng doang ndeq tao nengkejep, de bayangan berembe kesakit. Kenikmatan saq paling ringan, kenikmatan saq paling sepele saq ndeq tiang pelinggih mensyukuri, saq tiang pelinggih melupaq. Ternyata lamun tebait side-side Allah luar biasa. Atau, ya, de tebeng lemaq selapuq saq hadir pengajian niki isiq Pak Jokowi, isiq pemerintah, lamun mangkin kan araq bantuan aran PKH. Ketaon aran PKH? Mauq de? Pade de. Muq andin seumpame dengan PKH niki kan macem tan tebeng. Kadang tebeng kacang, kadang tebeng teluq, kadang tebeng manuk, dan lain-lain. Muq seumpame tiang pelinggih mangkin tejanjiq isiq pemerintah, yaq tican tiang pelinggih bilang jelo kanduq sampi, kanduq daging pade-pade 5 kilo bilang jelo, laguq yaq sakit gigi ente. Tao ndaq kelor? Tao ndaq nikmati? Jari, oleh pertanyaan-pertanyaan saq baruq niki, bau tiang pelinggih tarik kesimpulan bahwasanya kenikmatan tebeleq niki, rizki saq paling beleq niki, ndeq ie kepeng benang, ndeq. Laguq tiang pelinggih kuasen Deside Allah, enggaq doang bait paran rizki adalah kepeng. Ya Allah, biaran tao kepeng benang senun kelelah teboyaq. Laguq lupaq syukuri kenikmatan sehat saq tican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, maksud dang adalah saq pertame, tengiring bersyukur. Dendeq telupaq, dendeq tekufur oleh nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq berupa kesehatan. Cara tiang pelinggih mensyukuri adalah maraq atur saq baruq, tiang pelinggih kadu kesehatan niki isiq tiang pelinggih meromboq ruan ketaatan tiang pelinggih tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq pengiringan saq semangkinan niki sehat tekadu lumbar ngaji. Lueq soal dengan mangkin, lueq. Kembe araq dengan tokol leq teras. To teras julun balen taun tokol. Uleq dengan ngaji leq lopan. Mengketuan embe wae lai naq kaken. Wah kelalu ngaji baruq to lopan. Apa unin? Eh, neneq kaji. Kemelet. Saran ngaji. Laguq ye, ruan ninane ndeq tao lampaq. Sadu ndaq pendeq? Sadu ndaq pendeq? Ndeq. Anden tekican sehat. Banin dan taek haji dua kali setahun ndeq mungkin lalo ngaji. Araq dengan sugih beketuan beda lai dia. Ek lalo besedekah apa unin? Ya Allah, kemelet karan milu besedekah. Sadu ndaq pendeq? Side doang ndeq sadu, apalagi tiang. Beda lumbar Ustaz, perlu ngaji, ya Allah, kemelet tengiring. Piran tok ngaji leq balen Ustaz, malem Ahad. Eh, lamun kemalem jaq ndeq tang mau, mandin kenjelo jaq insyaallah. Lemaq, piran tok ngaji tong kenjelo, ya Allah, kenjelo jaq kerepot. Andin naq kemalem jaq. Lueq dengan maraq niki apa ndeq? Muq saian semongoq. Tao naq semongoq malaekat? Ndeq tao. Mangkin bela mun duleq bedait kance dengan teketuan, ya wah noni, la ilaha illallah kemelet, kelebu ya run kerepot. Tiang pelinggih melamun tetu mele rahmat, mele ampunan Deside Allah, dendeq danteh repot. Laguq ngiring tiang pelinggih, ngaji tiang pelinggih niki, ye siari, ye siq tiang pelinggih merepot. Dendeq danteh molah, dendeq danteh ndeq repot, laguq ngaji tiang pelinggih niki, ye siq terepot. Niki baruq mantep. Niki baruq tetu dengan bersyukur. Niki tetu dengan mele ampunan rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Nggih. Wujud kehadiran kerohan tiang pelinggih mangkin niki merupakan bentuk wujud syukur tiang pelinggih tipaq Deside Allah. Angkaq mudah-mudahan berkat pengiringan tiang pelinggih, tiang pelinggih tican sehat siq Deside Allah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan tican belo umur. Nggih, dalem sehat wal afiat. Sehingga saq lueq nampure dengan nendeng belo umur laguq lupaq nendeng sehat. Tetu napa ndeq? Lueq dengan, nggih, doaan bije jari mudah-mudahan jari dengan pinter anak. Tetun jari pinter, laguq pinter ngakalan. Tetun. Niki kesalahan-kesalahan tiang pelinggih. Lamun de bedoe bije jari dendeq de doaan kene mudah-mudahan pinter anak dendeq. Kembeq sing ngasih side lemaq paling julu naq takalan. Ai amaq, naq lalo sekolah, endeng ngajin bensin. Coba de cek, mun araq to sekolahan apa ndeq? Mbeh ke lain ngelamaq. Tetu napa ndeq? Amaq araq tugas to sekolah nendeng kepeng. Sing ngasih side bejulu doane jari kanak, dendeq de doane jari kanak pinter, sing ngasih side paling julu neq takalan. Muq berembe tentang de doane mudah-mudahan kamu kanak sekolah adeq saq mauq ilmu saq bermanfaat. Nah, niki baruq solah. Lamun araq bije jari dendeq de suruq sembahyang. Ndeq kanggo suruq kanak sembahyang. Berembe entan de tenaq. Enteh terlalu sembahyang. Side lamun de besuruq, side ndeq sembahyang jaq nyalaq. Nggih. Halo. Nggih. Ngawi seketon, side milu ndaq pendeq? Yen entan dengan besuruq. Oas piring tiang, side milu ndeq beroas apa ndeq? Angkaq tiang pelinggih lamun de bedoe bije jari, de tenaq entan. Enteh terlalu sembahyang, enteh terlalu ngaji. Sehingga saq kembe. Laeq manik Rasulullah, ampure araq dengan. Dengan mame. Manik Rasulullah, kenyekan saq tetimbang amal ibadah, ternyata lueqan pahale isiq dose. Kira-kira mbe tipaq, surge apa nerake? Surge. Temanikang siq Deside Allah lumbar surge. Berangkat lumbar surge. Leq tengaq-tengaq perjalanan saq lumbar surge, selonglong naraq dengan bekuih leq muri. Ape unin? "Eh, maling!" Unin bekuih. "Eh, perampok! Eh, bajingan!" Selengeq-lengeq doang unin bekuih. Sehingga pengawal-pengawal niki, malaikat-malaikat saq kawale niki tesetop ndot juluq maq kake. Coba delikat no sai ngempoh. Maka-maka likat. Ternyata saq bekuih saq pertame paling beleq suaren adalah senine. Ie saq kene perampok. Muq anak nempat saq kene bajingan. Muq semeton saq macem unin ngempoh. Nggih. Mele Deside lemaq yaq tame surge muq ie ntan tetempoh siq keluarge. Mele. Teketuan siq malaikat, bih kenal dengan-dengan saq ngempoh no. Kembilun ndeq kenal. Tie saq paling inges tian senine. Saq dare-dare terune tian anak. Nah, saq beleq-beleq tie ie semeton keselapuq. Teketuan malik siq malaikat, muq angkaq ndeq tempoh aran. Angkaq lengeq-lengeq doang tane tempoh. Nah, ie saq ndeq ketao. Ondot juluq, coba selesaian juluq. Basen malaikat. Akhir tepedait siq malaikat. Coba bedait ke juluq. Selesaian juluq masalah, nyampe kanggo tame ojok surge, basen malaikat. Akhir teketuan. Saq ngempoh-ngempoh niki juluq teketuan. Angkaq empoh kene meni, angkaq empoh kene meni, angkaq empoh kene meni. Akhir bejawab dengan-dengan niki, oh, niki adalah fitnah malaikat. Selapuq kebutuhan, ape saq mele senine anak tawang taq doang beng. Bahkan senine tang ndeqman ngendeng, wah tang taq belian yang pupur kincu. Beras ndeqman beh, wah tang taq beliangan. Nggih. Ape saq kebutuhan? Sayur, ragi, ndeqman ngendeng, wah tang taq beliangan. Anak ndeqman endeng sangu lalo sekolah, wah tang taq beliangan, wah tang taq benge kepeng. Semeton tang pun selapuq ndiang doang tanggung. Ai napi basen dengan-dengan saq leq julu, oh, tetun malaikat ndeq naraq, ndeq naraq saq ndeq tetu saq ben sampean. Ye unin senine, tiang sebulan kadang-kadang kepeng sampe ndeq beh siq tang kadu. Nggih. Maraq unin saq baruq pupur kincu ndeqman beh, wah taq beliangan saq baruq. Anak pun bersaksi maraq niki. Sepatu ndeqman sede, wah taq beliangan. Nggih. Laguq angkaq empoh kene zalim, angkaq empoh kene maling, angkaq empoh kene perampok, angkaq empoh kene bajingan. Inggih malaikat. Dengan seni nunin kene semame. Pacun sembayang laguq mesaq lalo lampaq sembayang. Pacun lalo ngaji laguq mesaq lalo ngaji. Pacun beramal mesaq lalo beramal. Ye unin anak bejawab, "Nggih, tetun malaikat. Lamun uleq amaq ndeq nuah ketuan kuah sembayang ape ndeq, enggaq ndong unin beketuan wah entaq mangan ape ndeq. Ape kandoq e mangan? Enggaq nunin beketuan." Lueq dengan maraq niki ape ndeq? Angkaq dendeq sampe tiang pelinggih dengan saq paling beh tunah, dengan saq paling sayang, muq lemaq ie jari musuh. Angkaq manik Rasulullah, dengan saq paling solah, dengan saq paling tetunah siq Deside Allah adalah dengan saq bedoe senine. Dengan saq bedoe seni, jamaah laki masih bedoe senine selapuq de? Masih de bedoe? Yes, angkaq de simaq niki. Adeq de saq jari dengan saq paling tetunah siq Deside Allah adalah dengan saq bedoe seni, dengan saq ndeqman bedoe senine, jaq ndeqman tetunah. Dengan saq paling tetunah siq Deside Allah adalah dengan saq bedoe seni. Baruq warentaq matur selapuq de bedoe senine. Nggih. Laguq dengan saq bedoe senine berembe? Ngasen waktu tahajud, manik Deside Allah, manik Deside Nabi. Menun ngase ben dodoq senine. Ben dodoq seni, wah de tedodoq siq selakian. Wah de tedodoq. Uwi wah dang buka niki, nike bali, tetu. Wah de tedodoq siq semame de selapuq kene, nggih. Piran toq de tedodoq? Jam 6.30. Manik Deside Nabi baruq adalah waktu tahajud, jam 3, jam 4, dendeq 6.30 jaq niki jaq bedodoq tepinaqan kupi. Ngasen kenyeke saq waktu sembahyang tahajud mun dodoq sebinian, mun dodoq senine. Niki dengan saq paling tetunah siq Deside Allah. Muq andin, manik Deside Nabi, ndeq ngase senine, beng ketisan aiq temuan. Araq no tedodoq siq selakian maraq nike? Berarti ndeqman termasuk dengan saq tetunah siq Deside Allah. Niki dengan mame saq paling tetunah siq Deside Allah. Adapun dengan nine saq paling tetunah siq Deside Allah adalah dengan nine saq bedoe semame, ngase waktu tahajud, mun dodoq, wah de dodoq selakian. Wah de tedodoq side siq sebinian de, jamaah laki? Berarti paden. Oh, nyaur. Waktu nyaur, nggih. Waktu nyaur, nggih, tetu. Waktu nyaur, jaq bedodoq, saling dodoq. Laguq saling dodoq te nyaur, ndeq saling dodoq sembahyang. Saq maksud Deside Nabi baruq niki adalah saling dodoq sembahyang tahajud. Baruq tiang pelinggih niki termasuk dengan saq tetunah siq Deside Allah. Tiang pelinggih termasuk dengan saq saling tunah leq dunie sampai akhirat. Lamun maraq contoh saq baruq pertame, jamaah bini ngaji mesaq ngaji, jamaah laki ngaji mesaq ngaji, sembahyang berjamaah mesaq berjamaah. Ndaraq dengan urus anak, ndaraq dengan urus senine, ndaraq dengan urus semame, nafsi, donya onya. Berembe entan ie tebetenaq. Urusan mele ndeq mele jaq ndeq urusan tiang pelinggih. Saq penting tiang pelinggih wah tebetenaq. Ente maq kagel sembahyang, walau kebeto susah rukuk ke julu. Dalu, saq penting wah tebetenaq. Te kembe tadi telalu sembahyang. De bejulu beinaq tu. Sakit tian kene. Bilang waktu sakit tian. Angkaq Rasulullah, Nabi tiang pelinggih teutus siq Deside Allah leq dunie niki jari betenaq. Masalah mele kance ndeq niki ya kembali ojok manusie masing-masing. Angkaq Deside Nabi paling sedih adalah kenyeken saq ninggal tuan Abu Thalib. Abu Talib merupakan paman Deside Nabi saq paling setia. Paman Deside Nabi saq paling bela banten Rasulullah. Laguq ndeq tame ojok, ya saq sedih lalo Rasulullah. Sehingge ya manik Deside Allah, "Innaka lan tahdi man ahbabta, innallaha yahdi man yasha."